sano chiamugaso. Iwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga korakanire litukuli goro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda soki gero isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriya lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliyatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Etarikine ya momoteino gatatu mwaka w'igirwe na mirongo ibiri n'ibiri ritukunia ria Jumanne karoto gukwarigania asomoroberio bwa Ensakia nigo twiriribaga ria bene gukwarigania ndonse asobere tunyara gukoba hamwe na intukuru boniga gwika chinsese to chiabona mabiona ritukunia ria Jumanne na mange twakwarganirie muna botambe ya Jumanne ntubwata mange ntubwata mangana maye ntubwata magaseti gato yitwa kumurekera narari ali airobori to boigo tubwata mugani ase studio oyo ocha gochakira ense ya monenuzu gwika chinsese to kwanda amangana afya rituko ria Jumanne botambi gumanji muri twiriri bageri gukwarigania nyara gokoba hamwe na intukuru boniga gwika chinse chi to suka kurwa se TV ya kyara kurwa onyago suka nigoreterwe amangi botambi gote turena ekerora takego suka nigo kogenda sense meli ye mitandao watu bwati kurwaroro sense meli ya Facebook tonyora Ndizi TV News boiga sense meli ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News nandi na bago to tweet @Ndizi TV News nekerengeri kyao nigo tukeria ndikire daiga kira ensa wetera se namba yera se skin yao tutenga kikwabokire akikwarobereri ritukulia yao no nyoboke ndubole Sunday na bago tutege kwabokire buya nandi gwachakire rituko liao buyego twiriri bagari abene gukwarigania nyarwo kuba mona intukuru boniga goikomwelio igona gosna kwariganiri ase umuruberi rw'Ensakia rituko ria Jumanne karotori ne producer yetu John Kebati na nchiri tariane Brighton Makori na nje ni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita italikia ya mabuno yo mintata ebire happy new month andonsi asoro yo mutinyo magani kigima onye kilikuwa bangeta ko mutinyo kabere toge ikiraneti omutinyi noro yo muyande neri bagalinde egere bwero beli na kwebanga egero ikirani ali otagetebo kabwakire karoto chakiro morobero bwensa keme ya Ndizi TV iga koruchinse chiga wikachinsa isato chabano mambya balimo kwero beli bwango chinsana chie chiri twegana riri chagete maega yo kubukana Nyasaye na ande mwasoira somorobelio nde mutingegima okukorosera litukoli yawo gochakeria lituko okotebya manga ali agendera senseito ya Kenya ase gusiya ito amono nyene nsengima igobana to bamugwiko elio bali mu bakwende school korabo ande mumeto yo no mutinyo ino korama ege kora amorokerelio yo moelio sengencha matemo manene bono nchirale na ande tukuganiria bana baito amatemo amaya sengencho KCPE KCSE oyo noro mutinyo likonya togo kwana igo twabasabira maye mambe abono mashabiki tandonse simwabeta chikona inyechiense twabaleganiria senchira ya bene bono mambia asengenje ya ino na kitu ikaransiretega iga egere tubasemye tubamanye na kubagokia igo bono aseliboe tochaka mo 20 wetera senchira ya Facebook Ndizi TV News enchira ya YouTube Ndizi TV News alafu naende nabokulika wetera sena mbera se TV ya uga bwato tabinganga YouTube watete kurwa kainya saa wanjire kwa bokire kurwa nkio kora chinsabuni chika chabono mambia ekeroto ebangete na kwerobele kurugega se studio tokotebya mange igo bono kabamo nomorobeli goikomo elio ekero bono twakwareganiria sinchira ya bene kigima twiriri bagaria bene gukwaria ni bono kabase TV ya kyana mange twakwaraniri isara mbali togoja twebo mete mbara konya barengeke bagabotuko abakwira na nyomba bachikora ati mukakeigo tukubateina mura ati murarara kuraba na intu chinsiseto arona bokorararake ina bujikuyarigani karode night shift mete mbali barengiji night shift abanyagitari no na barendi baito mbali barengiji night shift kira monto mbali bakora chigasi botuko kana barabu tuabere toko beba tote abali babogire boka kunene bana barbakwira na bujijinga bachikora arara sari banenkase ke bagokya botuko nene tuko bateina nturabeba igo kabaso muruberi bw'Ensakia kuruboni igo kachinseseto insatara na bogora ararake kwara tori chitoro igora kintu akuboli na yuranyare goko bamo na intwe koikomwelio ate turarigeri bali basoire ime yumuruberi bono mambia asensemelia sorry asensemeli ya Facebook na rogoruguna keli estele oteno soire ime yumuruberi botambe mbono bachakire kulika gendera kulika sengenchongo gasoma tole akorokwa nere Samson Roswa agoteba soire meyo morobere bw'Ensakia bono mambia umutinyo muya kigima agoteba ngare meyensa kya wikomo elio chinsiso tuchebono mambia mbia mono sana agoteba tomukwanire tatu mwabo Evans Ogendi na mongi na Jane Barongo na ande tomuganirio kubwena kwa bwangu mbia mono sana Samson Roswa no musubate yokorokwa Rose Nyabuga agoteba mbuya bali nande basoire migwikomo elio mbia mono sana Chris Orina na botamba agoteba nonde kitengela kulinde bono igonde nchira gocha chinsemo cha Westlands mimo cha Nairobi no tuli pamoja kwa Nesto Ngwae kwani na Chris Olinambia o Chris Oyunge bya mono sana abumbali bataliko mocha ase umurubuli bw'Ensakia
biamono sana Maria Ugao kuro chinsemo chiugembo agoteba nero bokire nigo abikire TV yaye agendrete kurigiriria atarasoko chase kibago kiaye agoteba nguchari gochase etauni ya Busonga singinjono akorera obonchoreri bwaye biamono sana asoko beme ya Ndizi TV abungati abali abatangani bangere gotuma ujumbe yabo gotorokinga no tuli pamoja ntuli ntutweka Kelia steria tena kurbo basi nyaboterere amorio kana mamu mwabo meri Nyarangi kakachunia bana ba Clinton afan na Brighton tena agokwani penalty asanyo dere wapunda ili kibosoro fen kerubo dadi wa dadi Dolphin yabuto mwana Delimonte tena no baso ili me yumurube na tena namparaswa tigababoke na gaswa ime yumurube motuli ondie kikuru jinse machiri jao machoge burabu constituency tongo bugisang kyo seito no alime yumurube na mamu mwabo Rose Mwango onyonga tatu mwamo turimo igo bagoteana no baso ilime yumurube atari gutika maiga Oliver Nyomenda ndege amo nintu gasaira ndie ki mweresa Moses amo nabange agoteana no baso ilime yumurube agoteana nera tiatu mubalena no alime yumurube kalo Califon Wosire Clubas agoteana count me in from Subukia national sign oine no agoteba no ale kurwensa Maria Subukia no asoirime yumrobe nara kurikiro kyo wa MC kurwase ward ya Tutu Central agoteana no alime yumrobe oin Samuel Nyamali agoteana abokire kapsa Ponvas Agostino agoteana kurwa county ya Magenche korore county agoteana kurwa county ya Magenche mpaka ekinyorukia nyagenge nonde ime na mai no murugyo ya Jennifer Murugi tatu mwabo Agostino Nyaruri mamu mwabo Josephine Agostino Jones Pundi amenya amo na abandi agotana niko babo kirubya no bali ime yumurubelyo bwensake na mwanjubulyo togotana tosuka nabo tumekangera kya tutenga YouTube atirite kuru nga YouTube kuru na ndinga kyonderete gutubwata sinjera erendo nke mtoto wa Ruth no ali ime yumurubelyo bwensake agotana osoire ime kabisa Caroline Onyego no ali ime yumurubelyo Evelyn Monda Thomas Kisora na Sakaria gichana kuruchinsa mujicenya nsiongo bagoteana basoirime yumurube wensa kimbaligosuka oika babe na nduri tukulia chumaine tarikia ya meye ndetosukira barabu goikomwali Divina Mora Kronya Marambe otebiro soirime tumukwanelia abana baye na Steve abana Collins amona Ambrose agoteba tumukwanelia abana baye singincho soirime yumurube asante sana Jeffrey Onyancha kurotabaka agoteba nona soirime Ndizi TV mbiye kobwata ande mbiya mona semire mimi ya mawoko asante sana Jeffrey Onyancha Evelyn Bikoro kurochinse mocha Narok County agoteba no ali me yumurubule kurochinse mocha Suswa agoteba ambia mona sana Ndizi TV na into nigo tokwego kelia karo tokuigwa omonuito bia mona sana Evelyn Bikoro akolika agoteba nere Gidi gose Gideon agoteba soire me yumurubule o Ensakia mpaka omoelio mbia mona sana na Tiffany Meroka kurachinse mocha Masimba agoteba soire me yumurubule asante sana Divino Nkeo agoteba anaendelea kuangalia kurachinse mocha Maikombi mona sana abungati yabali tima pana kosa bako wakilisha abakoragwa na Kennedy Gisemba mbia mona sana bakwani abande bonsi mbia mona ntuli ntutweka korokinga baminto no bali meyo morobali bwensake kurbonega bakachinse so akorokuna maraki omare kurumagena hawte anonde imeyensa kigo ikamohele mbia mona maraki omare kurujinse majiri chamagena hawte anwalime yomorobali bwensake baka omare tarikuska kabisa mbia mona egera mandere tubwati unana tutumekengel kya gostoma aso tubwati tukurine toika somega iga karomone naintu igoni gotoko kamone kya rantoli ntutweka na etoli ya vieke karo gotokubwaterana aso morobali bwensake tokorra ya kabisa tuzoranda se studio ndeto kwirana tumakwenda wikasama gaseti torrena ali aeroporto lituko lialero igo toska Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ine nobwatu muchando bwa maiso guse nomanye tondo bwatu muchando bunuyo
enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurubu garali bwensi vukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero icyukobara enyomba yogukoreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngukora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asaburuiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuko bakiresime asenamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda inye gose enoti isano na ibere isano na isano n'isatu enoti isano na enoti kianda isano na gose enoti isano na enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Bemano majumuri kero ndete gutubwatia ni nasomoro berio ye kero to ndete kwanira mangana maya kurwigane tutarenda sama gaseti turarana tura check kero bari ba yande ba gutuma SMS cyabo na gotea no bari geti asomoro berisara kulika oteba Jared mtoto wa jirani oteba tuko ndani hadi finishing line. Thanks Brighton and Sarah for the show. Biamana sana Jared mtoto wa jirani tokwanilie omosubati ven voigo Kennedy December no tore ime Ensakia mbako mwelio Mandera Eric agoteba anonde ime Ensakia biamana sana na Hesbon Nyamete agoteba my wonderful team. Good morning to you na biamana sana soko gendera kuligirelia Ndizi TV wethera senchira ya Facebook. Biamana mwaje muligirelia na gendera gutomeka ngelkia wethera sidamba yera seskinia usasa semeria Facebook na bagotonyara Ndizi TV News boiga sensemeria YouTube na bagotonyara Ndizi TV News nandi na bagoto tweet @Ndizi TV News bono teto ende goikasa magaseti nturigiri narali airoborito lituko lialero na botambe nigombate gaseti ya The Standard. Na nchini ngombate gazeti ya The Daily Nation. Ase lingana liairo borita se gazeti ya The Standard ni ngobono yarorekana na Karonzo gosomoli kwe gazeti aligete na man who holds as his faith okorana Karonzo ni ngobona nyarite ga kubwata gose nero nyarite ga konyoli asimio emerobeli yabo korengana waipa umurayo waipa taratangasa bene ngaya gosoa ekeratigira baraye bagendete kunya kugesi gose korengereria ningi Karonzo arengereti ekagirina ni gata kirgo swa mugwasi miu kurende akorekana Karonzo taramwa taraira birengereri byaye gamwena gose kosoare tarana cheki na kyo goswa sense meli ya simio asiarekanena ni gobona atigire abarayi aho na bali bakubase obo mugwasi miu bakogezi gose bagotena kai Karonzo atakere go jigoswa bono ni go Karonzo ekagere una ni ga kugenda gukwana chingwana no murayi bwense Uhuru Kenyatta irikwena kebuna nkayago jigoswa bono igento narikirite obwo bagosoko gosa ngelibna obo mobwa oka ni goborengete go chikumwarigania Moses Kuria mpi ugatundu Moses Kuria asi obo mobwo kerekorekana buna Moses Kuria ni gabeire critic gose omonto obeiro komoja murayi kyama yodi mrera murodinga mono murayi bwense ekirire buna ninki kera chikoba gochiasa matuko alebozi bono nigo yaganyiru gwikamatuko ikubinabere tochikoranga kikaronzo agochikoira manganaye anekrebyama anene biribire inseri abuli asimio bigendete kwebanga na kuriringa kitogosuka gochigosyo ayo mangana nabo kwanyora sebeji ya kane asega sedi ya The Standard igo
nabo konyore gaseti yu nyare kugasomera amangana ayu arase igoro ya Kalonzo ngane yuba igone iro buritase gazeti ya The Daily Nation page ntangani kigima asomali kyali getenga Raila Kalonzo tensions spoil Azimio plans osenga chi gose ogotaiwana na kuri gati ya Raila na Kalonzo niko bono gwa limirie chindoto gusemero bulyo yobo mabwazi myo moja asumurikya gotebanga babira abo banyari ko bakoregasi amo nabo igo banyari ko babagorosia obwamo obonene kurwa ase chi banyari ko bakorosio bwamo kurumagega ande bakoregasi amo kolende round yeiga nige kolekana muna Kalonzo Musyoka bono gotebanga tamwigene ti Raila nyuma taraswaso obo mubwazi myo moja nigagotebanga goika omorai bwense Uhuru Kenyatta anyare ko bagakora chinkwana gati yababera bwo kolende tali Raila nabo muri goteba Kalonzo gotebanga tamwegeni Raila goika bono iga nonya baranya ariko bakorega sikoro chinsemo chamagega kolende bono gatebirenga onyengo chigoso Azimio la Umoja goika bono chinkwana chinyare ko bachikora uno morai bwense muske Uhuru Kenyatta oinyore buna erali nere eganire gocha gokorwa yatakere gokorwa litukolia Jumapili asansemo ya City Ground simyo cho Nairobi kulende tianya ko bakego koreka ekero Kalonzo anya ko bakagotene nimero bilio oso obwamo ba ese ibali gocha kobeka ne kiamagia Jubilee litukolia Jumatatu egerba mayo gocha goswase Azimio la Umoja kulende tinyare kaneti boigo nyoronga erali yeiga yanya ko bakego sukiwa motwe wika chitariki 12 omotie nyoyo igo gatatu ekero bono obwamo bwa Azimio la Umoja egochigotwara musangirikano monene kegimo manyikanete buna mega rally asomo cho Nairobi kulenda sebono neri bakogendera gukora chi campaign cyabo bunebya mabinde gosebuna abo mabonde egero banyare ko bakonene ya libagali abo ligucheko bababwi asebaranyare ko bagotarira chinsemo ao imeyense ya Kenya egero gwakira kuko omorai wiki amagia ODM Raila Odinga uyo nyara ko bakago chorwa gucha ko bugoli bandere yo ya ODM gucha sobo mo bwa Azimio la Umoja inyiranga ebyama ebinge gati yabange ebyama 10 nigo bono bire asobo mo bwa Azimio la Umoja ekero bono baligeti gucha kumosira kigima Raila Odinga na ko omorai bwense ya Kenya chitariki kyanda omutenyi ogatano na gatatu boigo egazeti yentangani asepeje ntangani omonchu murigereria bono nigo karoto goswasa mangana yechisemi omo waziri bwechisemi naire obolitoga bwo muske Professor George Magoha abwasa tebire bono na kwenekeria abakenya bonsi buna anene mona abaibuli na barokiwa bali bakurwase chinsemo bolindi boirainense anene mona chinsemo cha Kerio Valley county ya Baringo county ya Elgeyo Marakwet na Pokot tebirenga bone serikali yabikire mirobyo bene eliwecho kwenekia ngabarokiwa bonsi ngo korobara matem asenchera yoboikiranu nande obolendi waimoki weigoro igo omancho murigereria ngane yo neiro bolito asepeji amaga kigima igoro yechisemi kolende eyeiga ya Kalonzo na Raila nabo gwesomera asepeji ya kane ne peji ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation boigo ase gazeti ya The Standard nigo bono eiro bolito gosedinga nandireria eiro bolito ase gazeti ya The Standard ase bono ekorekana buna gose kero aba Kenya bagendete gutwara umuchando bwa mangana gose mangana uchumi kolenda manyandenge na aro agendete kugura chindege anene kero bagendete kwirubire kuchase amangana ye campaign igo muriki bwe gazeti ya The Standard na murekerete chindege gabu buna manyandenge anyade ga kugura chindege barabwo kolende asagote abuna aba Kenya bali bakagwaida kibagendete kuchandika mangana yenchara amangana yogotwara obokongu kolenda amanyantenge aroni igo agendete kuchikugura agoriri chindege asibona tete na kuru mwaka bujirubere ne 20 chindege aba amanyantenge anyare gukora gochase ense ya Kenya nigo chire gwitani chimisato igo bona abanyantengaro na agendete kugura ase chigwitani chipilioni sato enuguta isano nemo kero mwaka buchikura gosekuru 2013 kera amanyantengaro agochiarigani anene
nekero akogora chindege chuboigo ase gaseti ya The Standard nigo bagenderete gosinigendete kumurekera buna nigo bono amatem gose nigo bono ekiombe kia IEBC kiri kyobochoine chimbebe kianyare gotwara omoichano maega yokorekana buna bari basiriri ugima babusa abantu bari bakwete nigo bagenderete koba ase register yogwaka chikura igo IEBC bono buna korengana neri jiko nigo IEBC takiri go clean ose gosibia registreri emetienye 5 nomo gototaraswa bochori kurende goikabono IEBC tirachaka muroberi oyo igo nabe gotebekana buna abantu bari basiriti bogima na barachugwaka chikura igo mubarobo na barachikubarwa chikura gento kira chikurira chikura njia kwa senjera endonge boigo kaseti ya The Standard nige murekeretuna bono aborokwa bari bakora amatemo class form 4 ose amatemo form 4 nigo bairwe goika etarike yemo yo mutinyo gocha mutinyo kane elio kwelikia as university gose gochora emirimo ire batakiro gukora as a university ayugati yali amangana mange ali gaseti ya The Standard nyaretege kumurekera litko lya lero Oscar chumutuma nchumurigereria no kobwatuko kwa maseneta we county ya Meru Mithika Linturi oyo nyaritko baka kuigurerwa maega yo kobwatwa ange emetinyi beriga ya elire guchemagega abwasa nyaritko baka kobwatwa singincho kwa na chinkwa na chiarenge gose chiarenge to chokoburkanyo marembe imense ito ya Kenya kera kwanite iguru yengana ya madoa kero balinga se campaign guse rally asensemo ya Eldoret kerabe akwanete nkwane jo kolende nigo kolengana no swali monene bwa serikali DPP Noldin Haji niganyartko baga ko orwa ogochika bunanyartko baga ko igorerwa asengenjo ensemo y'abaswali nigo yaburitwe obusaiti boisaine osenga konyetera leta obusaiti boisaine elikomo siba gose komo ebono gose kumusiba o senator yo abwasiba tebetenga bono busaiti bwabulire naigo akabwata akaigurerwa mitule lintuli nigatebete buna nonyo nyariko bakagusiburwa erenga nijo akwanete tiarengete korengana buna bakenya bange banyirirete naigo nigo atebetenga nigatabwate tubya kolende niganyorete oboene bwaye gose justice maega yo gosiburwa inyora nigo abwate tuchitarike isano na isato omutinyu mutangani bwo mwakoyo kero balingase rally yo mokonyi bwo muraiwense Dr. William Ruto asensemo ya Eldoret sara wana abuna natura bona ki poroje murai bo se na tete na evidence te ose kendenge koro kuna linturi na nyarteka kora mamojo bono igo yeirira na igo bono linturi ta korete komocha na ndunyore na kera kwanta manganalia libirira ndi ene gitwa sensito ya Kenya mono abantu bakamochigwa na anto karabune na maene na atakire aire korengana na abantu mbaro jebna na atakire iri getambugero kiri jigo kurende omosoeri oteruna evidence mbeye gose kendenge oge komomojo bono ige obisi yo mosoeri bono igomete ego chikorekana na bono ntora manyana ingige go chigokora ose ebatara korobo tukio bya gose ingige kwirira bwe maete ayo mito Brighton abaiga obisi yo bosoeri enene ya serikali DPP amane byombe binde byabo NSI ekekia Samuel Kobia bagotebanga nigo bakurinda sana chinkwa n'abana siasa bagukwana nande bayimukiriwe gitambukiro kwanyore kyombe keiga National Cohesion and Integration Commission yakorire nsemo yabo yatabire nyare bakwanire ringana libe na kero kende twensi tweiwanga engane yerenjira yakwanu kero kende tesoge tibuya nande ne wenera terendwe bona kero bakigu maria bona ke obusaite kero kubora bone togosinyuna nande mbusaitiki asengenjo abantu bonsi ntoigwete ngane yunga kero kende nabo yali gocha ko swana na nobolendi yani no marembe bwenseito ya Kenya igona ko hotana nando ndega gukwana chingwana buneji nabo busaiti burachikubora nabo burachikubora automatically asengenjo nga onyoyo igole irune nkwane iri na kwanete ando tebirega bwate tububi na obisiye yabosori bwa serikali yatabire busaiti mboye boisaine ona tingo mayanga busaiti kyobo kolende eyine chinsebo eyingenya no mwanju muri na bago tebirengere byanga ki eraro jena ebyombe bibya kodire bya gotanga none jingwana kiri ababunge gose umurayo uri kuri kero barachikukwana gukibosyo ekero jena babwa tokiro no ndakwane na buturarore na mangana abera unyore nanye Sabina chege ekina kyange gendrete nkwara natakira se koenda ewikieli kogenda sensemeli lakini tachieti na arwara
tachieti kogenda abara ina bange banyari bakobwatu na bakwane chinkwana chinyinge mbabo Moses Kuri abange lakini bono nturarana gosengo gambi gubale nande ke mayote naki mbata kere gotangwa abantu aba bakora kwana chinkwana chiguturwania marambo stirenge to chiguturwania bonem mbata kere gotangwa chikori ebirogo byabo korende barabwe bawika baberu nono koregana na linturia nyariga kwaberu nagote ntapwate komoja na abange banyari ko bagwikigwa bosio gweke gambirose gochikorigia bwana bwabo maega yogo togekana ne chinkwana chimbe tali bona chinkwana chinkwana chimbicha chako bachikwane kiwa ase misangirikana nene monekero bocholi bochikobera ange nkonyorora nga baraya bange onde okwanire ngana lindelionsi yabo Moses Kuria yabo Rigadi Gashawa abantu ngokwana baramangana mange alikero kendo kuligereri kwaranga yabo Ndindi Nyoro yabo Kimani Chungwa abungati yaba bwatani bale gusaba na siasa okonyora bakwana chinkwana gete basoerwa kulende ntokorase bina byo bikogenda gucha igonga ebyombe bigabitenere tamangana yo guchungusa na kwaene kyanga chinkwana chakwani ruchingia kulengana na inche mbarakora nsema ya obunita kere asenge njo ikomunta imukirwe getambikora nyoto kireneri mojo na ande ntoliroche twensi aba Kenya kulendo busaiti bwikali bwabura nkirende bono no mwanju muri na bago tutumera kerengel kya tumubunagi eraroje na ebyombe bibigo jibya tukachingwana chigokwanwa abobe n'abana siasa no nyino mo Kenya nde bwenzi oroje byakorere nsema yabo yona bago tutumera kerengel kya karuto kubona ki oroche ebyombe bibigo jabya tukachingwana chigokwanwa abana siasa kiranya chiguturonia morembe oroje baro bakorere nsema yabo buna mbara akora na ndingiroje ngibatara akorera boigo nabago to kerengel kya gwitira sindamba eyera seskin yao boigo nabago tutumera ebirengel bya gwitira sense media YouTube Ndizi TV News boigo nabago tutumera gwitira Facebook Ndizi TV News elinde tosange asenjira eyamo kadoska bosia sikasete ya The Standard ebijaga gatatu nigo bono mugwasiri bwijisemi Professor Church Magawa anyandeka watabuna amangana yechikura nogo chenjige serikali ngorigo chigoteneni gosengorigo ji gosuya mangana ya CPC kogenda sense yeto ya Kenya magwa nigatebuna serikali yari nigebegete beri yabene kwene kemuna ebirasi biri bikwagajo bya CPC kogenda bikwagajo nakura njiko nyara chigoturbania masomo asense yeto ya Kenya satebuna onde bwenzi murayo onde bwenzi uraje koirekero kyo president ya sense ya Kenya aneka to ekerto chwa kachikuro mwako yoga teriko chikoturbania njirinde yonsi asa masomo anekra tebuna serikali yero wetere wisale inigebegete beri yabene kwene kemuna amatem kokorekana ale buna robereri no nya siasa gendete gwakwa asense yeito ya Kenya komagwa nigo bona tebruna boni nigatebi boni gana na bayibuli banyale bakombya rumasi gusichingwana jikagenda nyo kwanu buna matem go cyare koiberwa ase omwako yiga satebruna bana bonsi nigo berobererie gochokora matem buna mne robererie na ndonde tayo ogochikuturonia matem ayu onde bwenzi oraji guturubani amatem ayu nigo chikwerwa igatambukira gatindi niga yakwane daya itukurigoro ekararingase county ya Murang'a ekarachete kurigereria korora gosebirasi bya CBC ibigendete kwagachwa ngai byekire ando nyoro mwaziro yo samatuka bwango igo nyarira ko base ase amangana maya samatuka bwango iga abwase agendete kurige gatindi kigima asaba alimu amona balimu abanene bechi skuru chonsi bali ba roberete chikobwaterana na kokoro boibi bwa matemwa engegere skuru twarerie tarigiye karaba abaroki babayitire konde nigatebire nga yune ndoto ande Kenya netene ne bene wetera se wizare yo bachanu emerobiri ya bekirwe CCTV na tebetanchi bekire echigo chikwana kyanga omontora tokiga kuigora matemwa ari tukoliriritaraika nachikwenyora sense membe yeli chiko abwasa tebire abantu nga moba abantu moba isago cha kwenyora sense membe yeli chiko asengenjo te konyarekana tigo moro kigwakora matemwa yanyorekeria konyora ikine kikiaye tugani ko mokonya kulinde ngechi ko mokonya gochimotwe asa magimaye nigo narwete gukure getindi nande nigo tokwiroranga onde bwensi orachi gotoka ga koro boibi bwa matemwa wika achikwenyora sakongo wika imukirwe getambukere getindi keri chiko abwa sasingerere watebanga CBC wika eikeranigwe CBC wika nero yoka abwa satebere antonga mbuya muna kunarabona na mapema ndero si birasi karotoro cha agutare mense to ya Kenya na kuigura ibirasi biribya nyarikoba
bikoera ase omorobiri oyo CBC nanyara koba gagoteba ng'a county ya Garissa gose chinsemo chiri chia North Eastern chikaunti chinyinge na chichitangaine ase ogwikirania emerobiri ya CBC ase ebirasi biabakorende county ya Kisii na intu ntotigire magega ase orugongo rwa Nyanza na intu ntokoreti buya ntorange ebirengo bia 53 igoro yemia ase ogwikirania omorobiri o CBC. Nara kurukuna Sabrina Sabina watano walime yumuroberi ati uneti kuruchinsemo chiri chia mongoni kuruchinsemo chiri chia mongoni watano wali na bana bamwabo abake enana na kabe I say hi to mama na tatu mwabo my sister Judy muswati mwabo moke miri na basani bae bonzi narakobaganirina litukurigia ni Ensakia engia ya abono mambia abungati ya wali bandete gutuma SMS yabo gwitira ase enseme ya Facebook naro kurukuna maybe kwambukanira hotano wali Ensakia atendete guturigiribia hotana pamoja hadi mwiso abungati bali ya wali bandete gutuma SMS yabo gwitira ase enseme ya YouTube na enseme ya WhatsApp ya Facebook nara iganero kulika kwa Evangelist Jared Bogonko Koromanyerero Kitutu North pamoja kabisa mpaka mwisho agoteba no alime. Asante sana Eric Baraza agoteba no ali no mwana junior akonya komo tayarisha bagende skuru agoteba no abegite Ndizi TV na ndimbia mona sega singie magokora abungati ya bali bagende tokulika gwetera senchira ya Facebook enchira ya YouTube na bagenchira ya SMS gwetera senambere ase TV yago. Kerto kuskabosio akeigo nigo bona obomo abwa Kenya kwanza na ndibwa arikire bogotwaro gosukwana aya kuchamaga yikiama kia NC kekoragwa na Moses na kekoragwa na Musari Mudavadi abateneri bayo sababwatani bekiame kibanyarire bakomoja mu bunge umathira Rigati Gachagua ase Rigati Gachagua nyaraka hote abuna murai gusoma konyi bumurai bwensi bwikiame ekyo bwabo mu buni agajuguru asinsemo chia central bono omo senator we county ya Kakamega Kirobas Marara niganyandika kumomoja mu bungo yo na komoteina ya abo mu Kenya kwanza nigo bobwata principal na principal jina jitakeri gukwana abakora n'umurai bw'ikyama gyauda oyoro boygo makonyi bumurai bwense Dr. William Ruto amo n'umurai bw'ikyama kya NC Musani Mudavadi amo n'umurai bw'ikyama gya Ford Kenya Moses Gutangura igobono ni igo abo bamochirika rigati na komoteina ya te gukwanira achi principal kyagara abo mobo ni igobono twabo bekira amo nandi abo mobo mbura sign agreement ndiyonzi osembura beka sei ngakemere mego jokorwa ngakibirogo bigo chikobagwa igobono nigo bamajiriga sawa na komoteye atige siasa yugo chukobagana obo mobo bwa Kenya kwanza mangana yu nigo kwenya warase gaseti ya The Standard beji ya gatatu oigo tutarenda somo timokoma kwa mwanchu muligiriria o mokonyi bumara Bensi William Ruto na irobo litose gazeti ya The Daily Nation abwa sebono ekororikana mune kiama kia UDA nigo kigenderete kwibanga magega yaba bwatani ao kugania etiquette ejo asingencho abange baba nigo bakurwanirira ekeroge kemo nyanobo governor kwanyora abamo bantu babire nkurwanira bali wetera etiquette ejo kurende William Ruto nigabikire merobire kwene kyabuna tachi kunyara ko bakagusiria abantu bali bamoeteri bagali nene gose bakumusira korwase chinse mabuna chia Rift Valley amone chinsemo chia Mount Kenya inyoranga Ruto niga atebire buna obikire chinkwana na kuroli baga saba rwanereri be birogo ao otiga kwa banda mabaga buna korwa sensemo ya Nyeri mugavana Kahiga Mutai Kahiga niga kulige na ndo kirogo kibo governor bakurwanirira na Wahome wa Matinga oyuro mo coordinator w'ikyama kya UDA otumeke ticket eyo abwase bono bamubolire Wahome wa Matinga korwanirire kirogo kibo senator na kumutigero mu governor Mutai Kahiga egarete chikolete ngusana no chingaki chi nominations asaba igo bagenda tukobekimero bili ya bene inyora se county ya Narok abarwaniriri bali bekyama kya UDA bakulige kirogo kibo governor nigo banyarko bagotika libagelyo na kumutikira Patrick Ntutu egara chikorwanira libagelyo bukorwa se county ya Narok. Kaduri tikuchiko enda somotimo ka kartora se kya magia uda nigo bono yarokana na enchera ya uda ase rogongorwa gusinigo ya jagire kobe nkotemono aya agocha maega ayomo gachi omonene bw'ikyame kyo konyo yoro mugachi omonene bw'ikyame omingo magara akunganya bene litukuligoro na koralibuna ikyame kiye uda nigo getabwati obwene
no bwasi oku bono ni igori tukuri goro anyarite ka gwetikie mirimo yokoba national treasurer osomuga chomone bwe kiameki na gatabuna yaya era ni gasokire koru ase kiameki bono yarokana buna asoro ngoro gusi ige kiama yauda kyanyarike gwakwa ekeboke getindi nenjira yawe anyarike go kiama no gose anyarike koba engote maega yo national treasurer omingo magara kunganya kuru ase ikiameki unyoruna nonye kibagende ni nanyarga kunganya kuru ase kiama yauda boigo chingu manjire na abaraina abange barachikunganya kuru ase kiameki karo yarekana buna egurubaro asoro ngoro gusi ni bajari gutwara umuchando monne turenda so preke turenda so mutimo komokego ndito kwirana tanto kurigeria amange Ndizi TV Obwansu Bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Bemano manju muri karanda to kubati moroberi yanene chinse chige kartonda to kumurekera amagaseti karto ko muri katwarana nali airo borito to go juteri korwa kyara ndoko ya somonsi to go juteri ne na waji kurige copy yao na we somera turara bari batumire SMS cyabo ase studio karto go ndete kunya kurigereria mbarabya babare amo na intwe koru twagachagete kuriga gwetera senchira ya Facebook Edwin Abugacha Kuruango Koro Soko Mjinga agoteba no na James Mageto Miroga Alfred Anginda Jose Makori bagoteba wako ndani Mandera Eric agoteba salimia my wife Joyce Matinde Maisano Mwenga bila kusahau tata Yobesh mama Marcela and all my sisters and brothers Mariera and all my friends and relatives batevi basoime yomorobelio Ensakia Evangelist Jared Bugonko nkolengiga kwiraniria liboli ritwa bolinga oroche byombe ebiga byo kwane kyabuna chinkwana chimbe kwimukirwa abantu bakwana chinkwana chimbe kwimukirwa balege tambukero agotebanga
botukimbori gokorwa buya ase bari bagokwana amang'ana yogosegeta tiga batinga oyomo egere tororero ororo mang'ana yokona gokwana bosaiti mboisaini ebi na ebinto bitatokonye Evangelist Jared Bugonko akorika goteba ng'a botukimbo gokorwa kaboisane tiga baratinga oyomo tumanye kororero ororo heri kiosora ote nikondani korwa keumbu litaro alime n'umurugi wa Monica kwambuka hote ano alime y'umurubiri w'Ensaki tari gusuka goika omwelio abuga osinde no alime y'umurubiri Jackson abuga Jackson osinde Jackson Makori osinde no alime y'umurubiri w'Ensaki hote aturigiriti kabisa ataraenda seke bagokya no aguchakira Ensakia makugenda gochigokora emirimo yae yakira lituko nara okurukuna Edwin Nyarangi nera hote ano alime y'umurubiri w'Ensakia hote ano tore amonere goika omwelio goika twakodro murobeli oyo manjumurire agenda gutomeka ngeli kya gwetera sinamba yera skini yao ko sasa nseme ya Facebook na bogo chat na bogo toma uchumbe yao gwetera bunyurana ni nambe yera skini yao poigonera nseme ya WhatsApp unyurina ensira ngonya ko digital mono niko bona na bogo ka nseme ya WhatsApp aho nyara ko WhatsApp enambe yekana ni ra nseme ya WhatsApp ko tukuska bosio asika sedi ya testara asebeji ya ikomi nigobono witness gose kirori anyartika korwa kare kina kirike gendreta sensemeri ya ICC nigobono oyor korwa borori ritkori garanyartika tabuna yaya inje naye tuchibese nandinga tebuna chibese chicharu asoma konyi bumurai bwense Dr. William Ruto ekero elinde nyara kingo tukutero bosaidi bwane ale yekine kinge gendreta sensemeyo ekera bosaidi bagendeta kwena kiwa asensemeyo nabatabuna nigo bae tuchibese nigo baetu mahaki na gotebuna banyare ba mbarua oborori asikina kirikya mubwatanenti umurai umukonyi bumurai bwense ase amangana alia yo kuirira chikora cyakora ntuma kubikirubere na isano nebere umwaka ugirubere na isano na isatu kikya mubwatanenti umukonyi bumurai bwense amo nomuri kiba amangana gose radio journalist Joshua Alapsang igomono ekinde gegenda gotegariro ase abasaidi banda kurubere ngere byabo na gotabuna yaya barabu nigo baetu amaki eri gutanka gose ko batebi nambanyara ba ukwana gose kuru oborori bwabo togo ikasensemo ya Kisumu muri kibigasedi nigo bona amurekerete gosawa tabuna abasibo babere abasibo mbanyara bagotamakuru ase echera ya Kodiaga lituko ligoro asibono abasikari gose babekire miroberi koligi abasubati abanyarete bagotama babere koru ase echere ya Kodiaga ekotebekana buna ebare mada gose ebari suspect bakageru boiti korende nigo banyarete bagotama koru ase echere yibono ase tension gose libera nene lyanyali kwenekiwa asensemeyo ya Kisumu asebona barai bakorawa no Nyanza Regional Commissioner Magumutindika anyade kaote abuna abantu abata metembata kire barigiu na kwerenigwa ochi ase echereyo Gusiko chumotu ase gazeti ya The Daily Nation omuliki naete oburitengana ye company ya Mumias Sugar Company amo na Miwani Sugar Company kolengana nomuliki nigagoteba bune company ya Mumias nigo yarenge gocha kobe company nene ye sukari asense ito ya Kenya kulinda sengencho yoboteneneri na mangana siasa gosoa imeye company yo kanyar ko bage kugwa nigakori kana kwerera buna goiko mwaka wechiri 2015 na isato niga company ya Mumias Sugar ya bwatali de nigose ya bwatali kabeso uchiase chi supplier gosaba ntolba kuba ebintu getebiri baganetiego eri goikera nimero bali ye company yo chishilenge chibiloni ange 12 goiko mwaka o 2018 igento kirire tabano okugwe company yo kwende nigagoteba nga siasa nyinge amono botenenerio bobe na bwagarete company ya Mumias kugwa boigo company ya Miwani Sugar nero nigo yanyariko bage kwenyora ase engane yeyo ase bwata makabesa manget yasinyirugwa kana yaire okugwa gwe company yo amo no gokorero siasa nyinge kero yasoira se chi company chinene nigekwene kigwa okugwa kwabo igamangana ye chi company chibere na iro bolita se gazeti ya The Daily Nation abwase bonora nyoro mugano yo bwesomera sobo ime ase page ya 10 egere bwesomera sobo tamba sengencho intuni gotogo goncha baigo mwanchu muligereria nabo konyora ayo ase page ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation
wewe somera mange igoro ye company chibere mumias amo na miwani ketuska bosio nigo toendete gochandika habona bakenya bakwandi asense meri gose bari barase ense ya Ukraine ekero Russia gendete gokora busagania asense meri bono niga bakenya nabo besokiri bateruna nigo toendete gochandika mono ekero batete bino nigo batagite kunganya kurwa asense meri kwenda asense ya Poland korende nigo bagotena korengana ne chiraini gose korengana n'abantu abanga bagotama kurwa asense meri ya ense ya Ukraine korengana busagani bogendeto nigo yabahirete gutara ange kilomita 10 goika se bagochikorine rigari eri kunganya kurwa asense meri kwenda asense meri ya Poland bona bakenya abo nigo babudie serikali kuba inyora nene karo busagani wendete kwenekwo asense meri kegera mbabwati kibagokora kurinde gutamira oji asense ya Poland eri baranyara bagotegerororo erinde banyara komanyanga kiyo busagani ubo kwera asense meri ya Ukraine inyorena ense ya Russia nigegendete kubiko busagani ubutindi koru asense mo eyu inyorena ekero ense meri nigo bono yamachiri korekana buna di ensemo ya umuntu niganyarika konengetwa korengane kara kunganya kurwa ense meri guchese yende kare busagani bogendere kero wendete kurigiriwa yani totene abantu aba mwamu nigo wendete gupaguriwa kero kwarekane neli sanguri mwamu nigo kubekwa ensemo abantu ababandira barabu baratambuka igo bono korekana n'imicando yanyarige kwenekiwa asense meri ya Ukraine akara twaroje chinse gosobo mobwe chinse bogendete kusaba ense ya Russia nyarege gokeya amakali aye gutumia embeo ensemo yabo gose ase igoro totebe chindega cyamjanje gweta sinsegete kugikora ubusagani ase enseme inyoruna nawe chingoyo cyanyari chigutenena ase enseme yikwire no busagani nigo bandata kwena kiwa enseme yo asabanta abanke bamwachiri ense ya Russia none birapumbiro byariko ba sponsored ne ense ya Russia nigo byanyariko babigo kana obo konyo bo ose konyora obo konyo bukorwa se ense yo ya Russia nonye ne bimina nobono bya Bundesliga nigo byanyarite ko babigo tenenigwa mbinyar ko babigo chieserwa asense yo ya Russia sengenjo ye chiburabure chigandrate onyore ense yo ya Russia gosengane yo igoro yese gegandrate ase chinse chibere nairoborito ase gazeti ya The Daily Nation abwase bono endege nene kigima elie kubogori emesigo yense ya Ukraine yanyarite ko bage kolipuliwa mega ya makombora korutwa ase airport gosase getige chindege asense yo ndege yo emanyekanete buna the Ukrainian Antonov 225 nigo yanyarite ko bakego saliwa kigima amo nabarwani korwa sense ya Russia mega yo koruterwa bakurukanga chi amakombora gose chibombo ndege yo nigo yarose tugo mwaka 1988 erinari yanyarite ko bagekwaga na koba nande korwase mwaka uyu nigo yanyarite ko bakegokora eboncheli bwayo botanga nigo sukoiruruka litanga nikigima omwaka uyu na ko umwaka uyu 1988 andege yanyarite ko bakegokora egasi ase getige chindege imeyense ya Ukraine oikaritko lia igoro yanyarite ko bagekuruturwa makombora ase town ya Kiev karotse gichintindi chigendete kwana kigwa ase chinse cho ibere igandage yuene kigima yanyatko bakegusaliwa igo busaga nimbo endreta sense meri to sabuno molembe nyare goko irana ase chinse chiribere kyagera busaga nimbo endere pogendere mono gochase chinse chiri igo nabutoranya to gutwara emechando nyurana ense ya Kenya ankorusiere obosibo korosya mandasi asense mo ya Ukraine Ukraine ngora konyere chikandri chinyinge cha Africa ekero bako Russia binta sense meri ekero busaga ni obwanya ande bogo korekana sense meri igo uchumi yechinse ni igego chi yasareka gono no gusaba goito anene kurwase team Ensakia buna omorembe nyaro kwirana gati yechinse chiribe endo omorembe nyaro kwirana tunya to gusuka gochibosi mwanju muri abuno to ikomweri bo magaseti yeri kurara ni go to kubona nyaro gokonyore copy yao ende bwesomere asubuime egari ndi to aguchuteri to agotebi narari ali airoborito nabo igo abuno to ikero moerio nabo kwenyorere gazeti yao egere bwesomere asubwagari nonyina mangana yenkoyo no ichire magaiga kurinde ntokonyara kogotebya sengencho ichinga kinebiro enyorere gazeti yao nande mbia mono asoko baime yomoroberio Ensakia.
Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amonoboroso bw'amanyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate cy'umungo muhaka bacegesa muhakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abandi ari nyumba mwanyase ba karansite naro bakomeye bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kegusina kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde baba ngae tenga kidoke moiwe kire mambia yamatuko yiwike gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa ikumna ibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda de na ki tiganda sokye gero isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo moria rintura gotika maiga imana tuno to ko vitamin D gete vitamin D Murubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki wechera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na rogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobukirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Nande nejinga kiri jabene ngukwira wikase meza ito ya mangana mayi ngo mayina yali ategete kururitu koregoro oikaboni ano kubori kwane nonyara ko babona injego ikomwe nyirana na bagwanda gutubwate sensemeri ya mitandao nsema ya Facebook tonyora Ndizi TV News, YouTube na bago tonyora Ndizi TV News bago na bago tweet @Ndizi TV News ne karangergeo gotukergendikira Ensakia deka wetera ase namba iyira seskini yegora bona bago tutumira andonsa sober tine twakanyora senjira ya bene no kubori kwane nara ko babona injego ikomwe ritariane Brighton Makori. Ekero aborokiwa bagendete kwirubire guchokora matemu aba manene y'umwaka yiga nigo bono banyarire bagusirwa anene n'ebintu biri bagukorera amatemu asebunge ya Bonchari Joshua Nyanchwenga Maragia Foundation nigo arwito boko nigo chiasa aborokiwa bu aseboigo abasegetete guchokora amatemu abo asinjira erendonge no murikito Brian Sagini agotoherera. Ekero bono wiki yatigaire eyemo eliaborokiwa bekerasi ya gatano na gatatu gukora amatemu a Kenya Certificate of Primary Education KCPE nigo abale no kugani ukuyabesokire liko bakonya ebintu aborokiwa baganete gukora amatemu ayo Nikirenga ki message tade weterero no gukwanira igore program twabwate yo kwa abana baitu bakora amatemu class 8 materials sibaraniti Gobono chirega iga obalente bya matema weekend na chira iga no monto muya obaje pensili we wish him well na entu amatenga agende konya abana na ndo kwandire iga mwana ndi bwese nya max 350 ochigoro na mokonye na mtenera mpaka form 4 free of charge. Ase ebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo ekyombe gya Joshua Nyawencha Maragia yatarira chiskuru 15 ase wodi ya Riana ligosira aboroki gwabo bose bwa matemo y'istariki 52 mutinyo gatatu omwaka oyoiga yani Maragia Foundation ngo sponsere nkoera abana full sponsorship bali baruete from the poor background that's in Bonchari lakini babwata max 350 and above. No, a program to buaterero neyo gotarra abana baitu ba class 8 Bonchari engima. We have 4,017 student candidates bare primary baochi okora matemu aba KCP and the program to route neyo ko baachi pencil ne chirabas kero mwana ole Bonchari anya ole pencil ne raba na ndio abalikireka success card kurwa safe foundation. Achukua hii fursa kuwashukuru Joshua Nyawencha Maragia kwa kutembelea, wametuletea pencil, raba, wametuzawadi pia, wametuahidi ya kwamba mwanafunzi yeyote atakayepata max 350 kuelekea juu watamsomesha. Mimi ningependa kuambia asante. Kuna wazazi wenye hawajiwezi, mmewasaidia. Nonya omochando bwe binyinyi bya COVID-19 goturubania ekerenga gye kisemia nene mono timetable nigo aboroki gwabo baorokiri okweyarigania gukora amatemu ayo. Ni wetu wa kitaifa tuna appreciate and we trust in God we can do it. Niko na furaha, sitaogopa. Mtihani ni kama mtihani ile nyingine, nitapita, niko na imani. Igengane ndio wansigo kurere ibintu by'amasomo ngo nkunere sana akitwaro cyane foundation na well wishers bari foundation na basani tonyare go konya abantu bamintake ba class 8 kubanyorera materials zibaganiti nigo station ya Ndizi TV yabatakeira borokiwa bonsi amaya ekero bagendererete kweyarigania gukora amatemu ayo eretere Brian Sagini Isena asijinga kiejecho yokuriekero kyobwe musie ase wodi ya Kisii Central nigo nere eruete na gokonya aborokiwa anene ekerachakirite ase skuru yoboroso ya Nyanjwa uno mulikito Mildred Mamanyi ago toerera amasomo naro ekebunguo kyobugima kobono omoroberio o competence based curriculum ogenderete boigonigo aborokiwa bare ase omoroberio o 844 bono bagenderete koyokura
aboroki gwa korwa Kisii Central Ward bekirasi ya isano na isato bono nigo bari na ikibakogokera maiga yomo Samaria oyo kuboria ekerogo kyobo MCA Kennedy Mogire korwa ward eyo kubakonya nebinto ao birie bagochigotumeka asama temwa amanene ayara chigo chaka lituko lya Jumatatu igonacha ase skulu ya Nyanchwa primary ochaka kugaba ebyombo bigokonya abana bali bagokora amateba erinde abayibuli tubagusweria omusigo gwokorigia ebintu abana bagokorera amatemu erinde abana banyoye chinga kichinyororo bakora amatemu abayibona abayibuli banyora omorembe gwokorigia endagera abana bakoria litukoriria osama tukali bagokora amatemu na egento kende kiengencho mono ase oborai tubwentusire amang'ana y'ekisemi mono ekora ekisemi na chichiragere omonto agende kuri nono oboremo ase omotienyi kisemi negento gegokimia amagenderero ase amatende yonsi igo nakia kemo kiare gonsukuma erinde nkore enseme eyo naende abantu baito ko barang'e ribaga eriekerogo nkorigia kyobo MCA we ward ya Kisii Central Ward tokora amange ase ng'echo koreto gonchoreria ase amateito erinde kero yo muitanyore enjera yo gukina uruge tambo kereke mu wike kende elio tanyari gukinia amateito boigo omwalimu omonene bwesukuru yoboroso ya Nyanchwa nere na iralibaga elio gwa kambu ya mono kona sintukulia ya rondiringa umurai Pastor Ken Mugire konyera abana bagokora amatemu class 8 next week ebintu bito bakonya bakora amatemu konya pa ya bayibuli yapa ye committee n'abali n'abana teto kumara n'ingambi ya mono enen motevinga asebiarwa sa musisemi nyara committee yaro kopanya umusigo ngoma na mono abana bali batande kirego abana bali batakisi watu bakora amatemu ya chemistry no gusaba gwaitoko amatemu ayo agochaka okubwatana na gati y'abalimu n'abayibuli kobo ilio kuba aboroki gwachinga kichinyororo ingo ripoti ya Egetaseni kya Ndizi TV elietariane Mildred Mumanyi Omingo magara boigo yokori kirokyo bugabana se county ya Kisii nigo bona nyartka gwetiki mirimo buno mugachi bwe kyama kya uda gokwana buri tukuri gorekera nyartika gwetiki mirimo niganyare ko teyabona kyamekyo nigo gitaratwara obosibore amano obwasyo kubono niganyare kagotikana kunganya kuru ase kyamekyo namra naba abarai kwa kisama cyose cya Kisii County abantu baretare telefone to kubura ninga which way incheraki oburai bwoito bwa Kisii na ndikaba murai bwe Kisii County ne governor under party ya UDA ase amaba oskani manene umuska William Ruto angete kirokyo treasury lakini bwangoiga magana makabeire akworo kinga di bagali oborai bwa Kisii wetre party UDA tibulugo cha kunyara kana bya asenge incho ya magana make ale ase management camp tindi ko tabanga my dream saying doctor na yakure yokora yomusi yo musabanga tatanya sai ankonye angobore mu ne chinguru cyo kwana bande ba minto tugambe tigwane to craft team enya einde busiye ito ebe ngao kwa munene amanene na alinga ningareti ko bomorai lakini tiri lazima toba esitolega onye enchere goliba gokori gobonga inde modo wao ukwana basande baba bakagoliba bande moywane toko igwana trosi sabu amangana abeborombe ongo basabayiga na ino ambalika makaseti na basande masabagusi bali bonse manga kumachikura wetani 1100 kera chikura cha 2013 2017 na wakeringa mbia mono aninjengere teka uchimusio ngatokore mero pamoja ekaona nyorire nchira tocho okore mero ningira ndako chambatabi batangase line apenya asto chikora nto bura bagusiburo wao ubwa masikani ubwa kora bantemeremo nakubwa mono ubwa masikani na abantu batokore mero asoko musikanya sa
Ekina kiambwatananitio moseneta bwi kaunti ya Meru mitikari ntu nigo bono kigete omweri abo ritkurigoro maega ye ensemeri yoko maega ye ensemeri yobosweri gotebuna babu ati bosaidi boisaine bokumomochi mitikari nturi nigo bono ekineki yatugutertwaro ritkurigoro asebono abasweri gose bali bakomoko boka mitikari nturi banyare bagoteba nigo bagochi gosoera serikali anekero bagotebuna rinturi niga bwatetu asenjera etarenge engia. You will not be there probably by the end of this year. You will not be there. And so it needs to balance his work and the law because he is not supposed to take any signs. I wouldn't mind if there were compelling reasons to have me arrested or put in as long as it's through the normal judicial means. I will not have a problem because I think I have the ability to defend myself before for any utterance or whatever it is. But you know, when you are arrested, when you are intimidated, you know, when you are asked for issues or reasons that are not necessarily connected to the changes that they would probably have preferred or just imagined, then becomes very painful. So can nothing be cautious. And I want to tell you as a brother, please don't be misused. Because I was the complainant in that particular case, because this was a matter of extortion and abduction, and they twisted everything else. And I also want to tell you, whether they sent or anybody, because I've even been sat down by senior officers. Aina na kwariria semambi ya bono konde inyora na gekuraga ichinza isano libiri chamba sono chkwanyora yu amona manga senjira yobukiranugo ndira gutubwati asemeroberi yeito yakira litkunyurana bakwenda kubati meroberi wetera sensameri ya Facebook Ndizi TV News bwa sensameri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News bwa bagoto tweet @Ndizi TV News nekerengerkiao ni gatukare kitaiga kira enza wetera senamba eyira seskini yawe igo twaruguriro bya anekara tukwirana Sara Nyarangi Ontita na chikwirana mugeni werituko karawachu kwanira mangana ya afya usamangana yobochenu lituko lya lero detariane Brighton Makori. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurubugarari bwensi vukuruwaria maiso buna eye consultation kubwenya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo mbabwate asabru